10 rekomendasi obat batuk pilek untuk bayi. Young Living RC. Produk Young Living RC Essential Oil ini memadukan essential oil spruce, cypress, dan 3 jenis eukaliptus. Minyak ini mampu memberikan rasa segar saat dihirup, sampai membuat tidur menjadi lelap di suasana yang sesak. Untuk penggunaan obat pilek anak ini, cukup dihirup atau dioleskan di bagian dada dan leher sehingga dapat tercium oleh hidung. Bisa juga dengan menggunakan diffuser selama 30 menit dalam 2 kali sehari. Transpulmin Kids Balsam ini merupakan balsam yang dibuat khusus untuk membantu meredakan gejala tersebut. Produk herbal ini memiliki kandungan chamomile untuk relaksasi dan antiinflamasi, eukaliptus untuk melegakan batuk dan pilek, sampai campora untuk menghangatkan badan. Obat pilek anak ini dapat kamu balurkan pada dada dan leher anak agar terasa hangat. Pastikan kamu juga rajin memberikan anak air putih dan ajak berjemur setiap pagi untuk memaparkan tubuhnya di sinar mentari pagi yang sehat. Sterimar Baby Nasal Spray. Produk obat pilek anak ini mampu membersihkan kotoran hidung dan terbuat dari 100% isotonik alam yang efektif secara lembut membersihkan dan melegakan saluran hidung pada anak. Sesuai namanya, nasal spray ini dapat kamu semprotkan secara langsung ke dalam hidung anak yang tersumbat. Dengan ujung yang aman dan tekanan yang rendah, proses penyemprotan pun dapat dilakukan dengan nyaman tanpa memberikan rasa sakit kepada si kecil. Vicks Vaporub. Topper bisa menggunakan balsam Vicks Vaporub untuk meredakan pilek pada anak. Untuk menggunakan Vicks Vaporub, topper cukup mengoleskan balsam ke bagian yang dibutuhkan, seperti dada, leher, dan punggung. Vicks Vaporub mengandung camphor, mentol, dan eukaliptus oil yang bermanfaat untuk melegakan hidung tersumbat dan batuk pada anak. Balsam ini direkomendasikan untuk anak usia di atas 2 tahun. Vaporin Kapsul Dekongestan Inhalasi. Penggunaan Vaporin Kapsul Dekongestan ini tergolong praktis untuk digunakan. Kamu hanya perlu menggunting ujung kapsul, kemudian tekan minyak yang berada di dalamnya untuk dioleskan pada baju, bantal, atau diteteskan di air hangat dan hirup uapnya. Dengan kandungan alami yang dimilikinya, kapsul inhalasi ini mampu membantu mengurangi hidung tersumbat pada anak. Anak pun dapat tidur lebih nyenyak, karena pilek dan hidung tersumbat yang sudah diredakan oleh minyak ini. Sae Home Remedy Breath Baby. Produk lokal Sae Home Remedy Breath Baby ini merupakan produk minyak esensial buatan lokal yang dibuat menggunakan bahan dasar alami. Selain mampu mengobati batuk dan pilek, minyak ini juga dapat meredakan gejala asma dan alergi pada anak. Breath Baby ini dapat kamu oleskan di bagian dada, punggung dan leher anak, bisa juga ditambahkan di tapak kaki, paha bagian dalam, belakang daun telinga, dan daerah tulang ekor selama 3-5 kali ketika sakit atau 2-3 kali untuk menjaga daya tahan tubuh selama seminggu. Bigroot Nose Hygiene. Bigroot Nose Hygiene Staff Relief pencuci hidung bersertifikasi halal yang terbuat dari saline water dengan tambahan E-karagenan, antiviral protection, yang dapat mengurangi penyebaran dan menghambat virus flu dan pilek, mencegah sinus dan alergi, mencegah gangguan THT, mencegah terjadinya gangguan pernapasan, membersihkan hidung dari kotoran dan infeksi, melembabkan bagian dalam hidung, serta memperbaiki jalan pernapasan. Dilengkapi dengan nozzle spray yang menyemprotkan larutan dalam butiran yang sangat halus dengan tekanan yang sesuai sehingga aman dan nyaman digunakan untuk mencuci hidung. Tidak mengandung bahan preservatif, steroid ataupun bahan-bahan berbahaya lainnya. Bigroot Nose Hygiene Ultra Gentle Baby, pembersih rongga hidung khusus untuk bayi berusia 0-3 tahun. Chesa Cough and Flu. Untuk topper yang membutuhkan alternatif obat pilek yang tidak diminum, kamu bisa mencoba Chesa Cough and Flu. Produk ini berbentuk seperti roll-on yang bisa kamu oleskan untuk melegakan pernapasan anak. Untuk penggunaannya, kamu bisa mengoleskannya di tulang belakang, dada, area belakang leher, dan belakang kuping. Chesa Cough and Flu hanya untuk pengobatan luar dan tidak boleh dioleskan di wajah. Topper dapat memberikan obat Chesa Cough and Flu pada anak usia 0-2 tahun ke atas. Iliadin Drop. Salah satu obat tetes hidung tersebut adalah Iliadin Drop.
Obat ini bermanfaat untuk melembabkan membran hidung yang kering dan meradang akibat pilek, alergi, kelembapan yang rendah, serta iritasi hidung lainnya. Iliadin Drop mengandung larutan NaCl untuk meredakan inflamasi membran hidung dengan cara mengencerkan lendir, ingus yang menyumbat pernapasan. Hasilnya, ingus akan lebih mudah keluar, melembabkan hidung yang kering, serta melegakan pernapasan. Obat ini bisa digunakan 1-2 tetes per hari pada tiap lubang hidung. Pure Kids Inhalant Decongestant Oil. Dalam produk minyak aromaterapi ini, terdapat 6 jenis kandungan minyak esensial alami yang secara efektif mampu mengencerkan lendir dan melegakan hidung anak yang tersumbat. Proses pemakaiannya pun cukup mudah. Produk decongestant oil ini dapat kamu teteskan ke baju dan bantal anak secukupnya agar dapat terhirup. Bisa juga dengan meneteskannya ke diffuser dan menempatkannya di ruangan anak-anak.